Amahoro n'amahoro. Hanyuma turebesheje ku by'ukuri iki ni kibanza kiriko kiratengenezwa canke kiriko kirakogwa kugira ngo kizobe ikibanza c'ubworozi. Iki kibanza gifise imetero zishika 200. Mu bisanzwe turamaze gukora nk'ibice 85 kwijana kwizo metero 200. Cyumvikana ko tumaze gukora nk'imetero zishika nk'ijana na 180 canke na 185. Hanyuma ikibanza turiko turategura gifise uburebure ubwaguke bw'imetero 10. Iki giti mubona kijyamye ngaha gifise imetero 6 n'igice. Hepfo y'igiti murabona ko dufiseho nk'imetero 4 n'inusu. Kibanza rero kujya tugitegure neza gisabwa kuba gikwije imetero 11 kugira ngo umusozi ni wasenyuka n'amaburiburi dusigara ni metero 10. Ko nizo dusabwa. Iri ni shengero ry'abamorave ririko rirakora igikorwa cyo gutengeneza iki kibanza. Ikibanza twagitanguye mu kwezi kwa gatanu mu mpera zo kwa kane. Ubu rero aho tugeze ibikorwa birashimishije. Nubwo ari muci hatanguye kuguma, ariko hatanguye kuguma ari uko twahejeje. Ngira murabona ko harimo abatama bashesha kanguhe bakuze, harimo abagabo b'inguvu. Revye nk'uyu mutama ari imbere yanje n'isuka bamwita Matayo. Bamwita Matayo. Murabona yuko yabukereye. Hanyuma urevye harimo abantu, abagabo, abasore, inkumi, abadamu. Bisanzwe ishengero riri ku kivi kugira ngo rirebe ko naryo nyene ubwaryo ryo kwiteza imbere. Rero mutama wacu hano ibikorwa ariko arakora ibikorwa byo kurabwa sabatama gusa kuko turavisemwo n'abakiri bato. Urabona ko bose abafise amasuka y'ibidima, abafise amacako arizo magaro, abafise amapiki, abafise amapawu, abafise amashoka, abafise ibipanga, abo bose bari ku kivi. Kibanza rero ako batagira kugira ngo bagire hasi nkuko bariko turabivuga. Mu bisanzwe twimba imetero 10 n'inyongeza ya 11 kugira ngo ikibanza cacu kizogume ari kibanza kinini gikwiye uburyo kizokorerwamo ibikorwa uko bikenewe. Hanyuma murevye kwa bijya biti bisa n'ivya nyuma niho tuzogeza. Dusigaje nk'imetero nka 200 tukaba tumaze ico gikorwa. Rero revye ishengero uko riko rirakora ibaza ko mwirici uwo afise akazi azoca twibuka akatugira ati nimuze nanje muhavumbure mwirambire komera.